jingle bell jingle bell jingle all the way sono da isabel questo babbo natale vi aspetta in via postumi a trani per questa bellissima iniziativa il prossimo natale acquista da isabel babbo natale fatti sentire dai vai canta pure c'è anche la musica incorporata c'è anche l'orchestra è il most wonderful time of the year it's the most wonderful time of the year there'll be much bit so going and hearts will be glowing when loved ones are near it's the most wonderful isabel di tutto di più